Luar biasa, Bengkulu punya wilayah. Nah. Ya, jo PJ Pratin. Oi PJ Pratin, pai lah. Adom Lejo. PJ so anak Adom Lejo. Jadi agak lanjut anak sejak Bengkulu. Do do do. Do. Lepnya. Ibu Anan. Nambah saya lagu. Saya lagi jak Bengkulu punya. Ah, tidak ki hijau ku kira. Jos, jos kijo. Saya kurang nonton di Facebook, live di Facebook Niragawaya, nonton di SKC Channel. Udah makin lagi kawan Jimo. Kado ya. Oke. Lagu aja saya hari saya. Oh ya. Jo lagu double mana Jimo kene tawa. Oke, terima kasih Heno Lab kedua ja SKC Channel. Kalau saya kadu nonton si kamu cakap terima kasih. Mudah-mudahan kamu nyena rasa terhibur. Luar biasa. Maknya kok ya bang ninju panjo. Lalawa. Terhibur nih han. Kaya ni patun na kahu, ninju lahot ni tuyuk tabo.